elle qui n'engendre que par mari tous ces enfants qu'elle protège, pour n'en faire que des bons amis, aussi vrai que Blanche et la neige. Oh, à tous ceux qui la divisent, à tous ceux qui la calomnient, j'opposerai ma vieille église pour terrasser mes ennemis. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, le seul chemin de vérité. Je suis un solitaire juste avec ma guitare, juste un indépendant qui écrit des chansons, un ami oublié qui ne chante que le soir, des ballades faciles qui sonnent à l'horizon. Je suis un musicien, un pauvre chansonnier, voilà bien trop longtemps que je gratte des guitares. Maintenant je décide que demain je m'en vais chanter sur vos parvis et vous parler d'espoir. On n'a pas engagé le chanteur engagé, il est venu tout seul, on l'a juste invité. Juste avec sa guitare, Marie l'a envoyé pour apporter chez vous l'amour d'éternité. Je suis un pèlerin, je cours de ville en ville, c'est l'esprit qui m'inspire, c'est Marie qui m'attire. J'annonce une nouvelle, j'annonce l'évangile, comme je ne gagne rien, je ne peux pas vous mentir. Je suis un baladin choisi par le Seigneur, il m'a vu de là-haut isolé sur vos places, il m'a fait tout quitter sur un appel dans l'heure. Je m'en souviens toujours, chaque endroit où je passe. On n'a pas engagé le chanteur engagé, il est venu tout seul, on l'a juste invité. Juste avec une guitare, Marie l'a envoyé pour apporter chez vous l'amour d'éternité. Missionnaire envoyé par le ciel, Jésus, Marie, Joseph et leurs trois cœurs unis, et l'archange Gabriel et l'archange Raphaël m'envoient de tout là-haut leur puissante énergie. Je chante la vérité et l'on crie au scandale, quand on ne veut plus de moi, je reprends ma guitare, je secoue la poussière de mes vieilles sandales, je m'en vais plus loin raconter mes histoires. On n'a pas engagé le chanteur engagé, il est venu tout seul, on l'a juste invité. Et avec sa guitare, Marie l'a envoyé pour apporter chez vous l'amour d'éternité. Pour apporter chez vous l'amour et puis la paix.
Ta mission sur la terre, c'est d'aider pour une fois tes frères dans le malheur à mieux porter leur croix. Ta mission dans le ciel, c'est d'apporter ta joie à tous ceux qui attendent un acte de ta foi. Même plus un crucifix sur le mur des écoles. Je suis triste parfois de l'avoir constaté. Ma croix je l'ai portée par-dessus mes épaules, pas sur une boutonnière les dimanches fériés. Elle est la voix d'amour de celui qui accepte. Elle est cadeau d'amour de celui qui la porte. Elle est rayon d'amour pour celui qui pardonne. Elle est chemin d'amour pour celui qui supporte. Tu vois, pourtant personne ne veut porter ma croix. Même Simon de Cyrène obéit aux soldats. Mais il n'y a qu'un chemin, c'est celui de ma croix. Car elle ouvre les portes du ciel devant toi. Mais ne t'inquiète pas, je vais trouver pour toi une croix à ta mesure et tu pourras la prendre. En méditant sur elle, ma vraie passion pour toi. Et je viendrai t'aider à marcher sur les cendres. Dans la paix de l'amour, si tu me fais la grâce de la porter sur toi, au moins je te le dis. Je t'aiderai tous les jours de ces années qui passent à porter avec toi le fardeau de ta vie. Corps de Jésus, Eucharistie, né de Marie, né de son sang, cet homme Dieu, ce Jésus-Christ, fils de Marie, tout-puissant, sang de Jésus, calice offert à chaque messe, en sacrifice, un Dieu vivant, Verbe fait chair, ô par Marie, réparatrice, vie de Jésus sur une croix, un seul calvaire, notre salut, la liturgie du Golgotha. Oui, c'est Marie qui l'a vécu. Don de Jésus, les
pas en croire, jaillit du cœur de ce sauveur, un cœur sacré en qui je crois, parfait hostie du Rédempteur. Toutes les grâces viennent par Marie, tous les bonheurs par Jésus-Christ, et tous les dons du Saint-Esprit sont révélés à leurs amis. N'ayez pas peur de ce sauveur qui vient dimanche par votre messe donner son sang, offrir son cœur en sacrifice pour vos détresses. Amour de Dieu, amour sans fin, Jésus aussi, Eucharistie, Saint-Sacrement, secret divin, confions nos vies à Jésus-Christ. Il fallait simplement, dans un coin de Judée, le fils d'un Dieu vivant, le fils d'un charpentier. Il fallait simplement cet homme de Galilée pour changer les idées des hommes du monde entier. Il fallait une femme qui s'appelle Marie pour donner à la terre le meilleur de ses fruits. Il fallait une vierge qui s'offre à Dieu le Père pour donner ce Seigneur qui vient sauver nos vies. Une dame éternelle qui s'offre en sacrifice, une femme si douce depuis longtemps choisie, une dame si belle qui porterait son fils à la fois homme et Dieu pour embellir nos vies. Lui, modèle de douceur et modèle de patience, modèle de souffrance, modèle de misère. Lui, modèle de bonté, modèle d'élégance, modèle de douleur, modèle de lumière. Choisissant ses disciples parmi quelques pécheurs, prêchant le sacrifice et le renoncement, au pouvoir des plaisirs et aux fausses valeurs, il marchait aux campagnes pour enseigner les gens. Il donnait ses leçons devant les lys des champs, aux croisées des sentiers, il parlait providence, qui nourrit tous les hommes, les bons et les méchants, et les petits oiseaux dans le ciel en silence. Une brebis égarée calée sur ses épaules, il parlait aux bergers qui venaient l'écouter. Il aimait les enfants, visiter leur école, rencontrer l'innocent et avec lui prier.
Bienheureux ceux qui pleurent et tous ceux qui ont faim de justice et d'amour, ils seront rassasiés. Heureux ceux qui bâtissent sur le bord des chemins leur maison sur le roc de son verbe écouté. Il est source d'eau vive de la vraie connaissance, doux et humble de cœur d'une charité sans borne. Toujours prêt à donner en toute confidence, en apprenant l'amour sans y mettre de forme. Lui qui passait sa vie à combattre l'erreur, expliquant son savoir à qui voulait l'entendre, à soulager les maux de tous ses frères et sœurs, imposant sa doctrine comme bonne à tout prendre. Et il prêchait le bien au pays des gentils, se résignant toujours au désir de son père, fidèle en amitié, acceptant les nantis, et chacun voulait être son ami ou son frère. Il préfère l'esclave sans dédaigner le maître, et il soutient le pauvre sans écarter le riche. Pleure avec ceux qui pleurent pour être sans paraître, rit avec ceux qui rient, pardonnant ceux qui trichent. En offrant son secours aux vertus attaquées, il donnait la lumière d'une seule théologie, toute remplie de grâce et pleine de vérité, éteignant les lanternes des vieilles philosophies. Et ses prodiges sont pour les plus misérables, sa bonté fait tomber les idées les plus folles. Pour les plus malheureux qu'il invite à sa table, il offre sans détour ses plus belles paraboles. Et cette gloire du monde qui plaisait à Satan, qui colle à notre peau comme la peau d'une couleuvre, il nous en retirait tout en nous rappelant qu'on ne peut juger l'homme qu'en regardant son œuvre. Il renverse les puissances, les fortunes et les lois, inversant leur morale en enseignant la foi. Et c'est ce Dieu unique, le seul en qui je crois, qui a changé ma vie en m'amenant vers toi. Oui, toi Jérusalem qui ne l'écoute pas, tu voyais ce rabbi dans un geste d'amour, qui marchait en montagne, revenir sur ses pas, ressusciter Lazare, son ami de toujours. Il fallait simplement, dans un coin du désert, qu'un homme qui était Dieu refuse devant Satan le monde qu'il lui offrait, assis sur quelques pierres, et puis qu'il tienne bon jusqu'à la fin des temps. Il fallait simplement, à genoux sur la terre, que notre bon Jésus gagne son bras de fer devant toutes les légions de l'ange Lucifer, pour ramener les âmes au filet de son Père. Son âme était donnée le jeudi de la scène, et qu'aurais-je pu faire présent à ses côtés si j'avais été Pierre ou Simon de Cyrène? Aurais-je été meilleur que son Jean bien-aimé? Dans un dernier soupir plein de miséricorde, il meurt sur une croix en expulsant l'esprit. Devant Judas qui pend tout au bout d'une corde, oui, cet homme était Dieu, c'est Longin qui l'a dit. Tout est fait par amour, dans l'amour pour l'amour de son Père du ciel, qu'il aimera toujours.
Cette chanson est une grâce qui vous tombe du ciel, un avant-goût sucré de la vie éternelle. Et c'était bien cet homme sortant de son tombeau qui marchait dans la ville avec ses 12 apôtres. Et c'est toujours ce Dieu qui pardonne ses bourreaux, qui revient sur la terre avec ses 12 apôtres. Ils viennent offrir sa croix comme un objet de culte à ce monde ébahi qui vacille des chevilles. Et aux adolescents qui deviennent des adultes, ils prêchent de place en place, chantant de ville en ville. Soignez tous ceux qui vivent, voilà son vrai délice. Consolez ceux qui crient, voilà sa vraie passion. Et lorsque je porte dans mes mains son calice, c'est son sang que je porte en véritable union. J'invite ici le monde à répondre à l'appel de Jésus crucifié, et depuis 2000 ans. Puisqu'on veut étouffer jusque dans ces chapelles cette croix si glorieuse pour les tout nouveaux temps. Tout est fait par amour, dans l'amour, pour l'amour de cette croix glorieuse, bien droite comme un nid. Cette chanson est une larme qui se transforme en perle et qui brille au soleil de son Eucharistie. Il fallait simplement, dans un coin de Judée, par les souffrances vécues d'une simple messagère qui voulait sauver l'homme, mais que le monde enterre, par les prophètes anciens et les nouveaux apôtres, par l'évangile offert, par les premiers apôtres, par Jésus qui disait « Aimez-vous les uns les autres ». Je vous salue Marie. Par l'ancienne création en 7 jours achevés, Abraham et Sarah, Moïse et Josué, par l'Ève retrouvée et le pardon d'Adam, par le mariage d'Agnès et du second Adam, par l'Ève consolée, par le troisième Adam. Je vous salue Marie. Par les fêtes qui durent, la joie du paradis, par la nouvelle Église, celle du Saint-Esprit, par les 12 messes en or, divine liturgie, par les sourires du Père et ceux de Jésus-Christ, par l'obéissance aujourd'hui accomplie. Je vous salue Marie. Par le pardon donné et le pardon reçu, par ce qu'il faut cacher de tout ce qu'on a vu, par les signes du ciel, les secrets dévoilés, les silences couverts, les trahisons cachées, par Satan refoulé, aux enfers enchaînés. Je vous salue Marie. Par mon inspiration pour écrire des chansons, par cet amour que j'ai à votre invitation, par mes remerciements, par anticipation, par mes neurones qui brûlent mon imagination, pour l'amour attendu et toute mon affection. Je vous salue Marie.
par la chanson qui traîne d'un vieux compositeur, par la main qui s'arrête sur la feuille de l'auteur, par ces danseurs qui ouvrent le bal sur la piste, la mélodie qui naît aux doigts des guitaristes, par tous les numéros que préparent les artistes. Je vous salue Marie. Par la paix qui s'installe après la longue guerre, par l'espérance qui naît de retrouver son père, par l'alliance annoncée aux croisées des chemins, par ces engagements qu'on promet pour demain, par la parole tenue et la poignée de main. Je vous salue Marie. Par toutes les prophéties et les promesses du ciel, par ceux qui tiennent bon, par ceux qui sont fidèles, par les élans du cœur d'une famille royale, par l'histoire qui s'inscrit de façon magistrale, par la Bible qui s'ouvre sur un décret royal. Je vous salue Marie. Par l'âme qui s'éveille aux plumes des poètes, par l'étoile qui brille, parce que c'est jour de fête, par l'annonciation portée par une agnelle, par les cieux qui descendent sur une terre nouvelle, par la force des mots, la puissance d'un appel. Je vous salue Marie. Par tous ces avantages qu'on prend pour privilège, par les grâces qui tombent comme des flocons de neige, la réunion des cœurs au très saint Sacré-Cœur, par votre amour qui pleure toutes les larmes du cœur, par l'amour infini qui ouvre mon bonheur. Je vous salue Marie. Par le sourire repris d'une grande amoureuse qui vient offrir au monde une belle croix glorieuse, par le ciel bleu azur où les nuages dansent, par les lumières qui entrent en douce permanence dans les yeux éblouis de la Nouvelle-France. Je vous salue Marie. Par le rire des enfants qui retrouvent confiance en leurs parents qui s'aiment et partagent leurs souffrances, par les lys blancs qui s'ouvrent au soleil du printemps, par les couples qui se forment en ces tout nouveaux temps, par les mains qui se croisent des amants qu'on entend. Je vous salue Marie. Par ces époux choisis aux élans trinitaires, leurs gosses immaculés qui peupleront la terre, par tous ces saints martyrs qui nous ont fait l'offrande de leur vie à souffrir, par tout ce qu'ils demandent, par leur très joyeux rire en folle sarabande. Je vous salue Marie. Par cette nouvelle famille qui paraît si joviale, qui vient se réunir, et par son sang royal qui vous invite ici de manière triomphale, par son doux patriarche au sourire amical, par leurs Ave Maria aux couleurs magistrales. Je vous salue Marie. Par les prodiges du Père et sa source de grâce, les archanges qui protègent, les anges qui enlacent, par la joie dans les cœurs, par l'humour qui désarme, par la trêve d'amour qui fait poser les armes, par les silences profonds et pour la paix des âmes. Je vous salue Marie.
Voici la valse des derniers temps, la grande valse des amants. Voici la valse des derniers temps, celle qui fait remonter le temps. Voici la valse des derniers temps, la grande valse des amants. Oui, c'est la valse des derniers temps, celle qui fait valser les amants. Ils ont tous pris le train d'amour qui les emmène jusqu'à Paris. C'est la naissance du retour de la famille de Jésus-Christ. Nouvelle France et nouveau roi, voici l'entrée de votre gloire. Tout a lieu au pied de la croix, tout est pourtant facile à croire. Louis XVII, lieutenant de Dieu, on annonce les mystères glorieux. Voici venir la gloire de Dieu, Jésus arrive sur l'île de feu. Voici le prince au bord des flots, la vague porte le lion de Juda. Voyez à Notre-Dame des flots, tout se passe à Santa Lucia. Et Saint Joseph est empereur, il est envoyé par le Père. Tout est nouveau, c'est le bonheur, il vient au chemin de lumière. Tout est annoncé par le ciel, sous les soleils eucharistiques. La vérité est éternelle, universelle et catholique. L'Immaculée s'est faite belle, cette annonce nous vient du ciel. Elle est donnée par Gabriel, c'est un vrai chevalier du ciel. Famille royale qui vient du ciel, retour sur terre, gloire de Dieu. Ici commence la vie éternelle, Gabriel n'a pas froid aux yeux. Nouvelle marche, histoire sans fin, mission d'annonce, Jésus revient. Personne n'y croit, sauf le malin. Vendez vos terres, vendez vos biens. C'est Sainte Anna qui entre en scène. Elle ouvrira la cathédrale de Notre-Dame sur la Seine. Les prophéties sont à Versailles. Dans la boue, dans la calomnie, le décret de l'Apocalypse va réveiller le vieux Paris. La lune, l'étoile vont faire l'éclipse. Tous les rois mages sont en mission. Annonce d'amour, voici le temps du chant de l'Annonciation pour les apôtres des derniers temps. Conclusion de l'amour parfait, rosaire du divin décret. Au mois d'octobre tout sera fait, adorons la Sainte Trinité. Avec Joseph et puis Marie, c'est le désir de Jésus-Christ. Il a choisi la rue du Bac, le Sacré-Cœur vient à Paris. C'est Sainte Thérèse et Sainte Jeanne d'Arc qui accompagnent Gabriel. Voici le vrai triomphe de l'arc, avec l'archange qui vient du ciel. C'est par un noir sur un drapeau blanc que les pages du divin décret, par Saint-Michel au cheval blanc, vont pouvoir enfin s'animer. Le porte-drapeau, c'est Gabriel, il s'agenouille dans la chapelle. Il se met au pied de l'autel pour réjouir le cœur du ciel, en célébrant la sainte messe de la toute petite église. C'est tout le ciel qui est en liesse, on va pouvoir rouvrir les églises. Rendez les armes car Dieu arrive, par Sœur Marie du Christ roi. C'est la victoire de l'olive qui débarque avec son roi.
Nouvelle France, nouvelle terre, le nouveau monde veut un lieutenant. Louis XVII, c'est un mystère, revient chez nous tout comme avant. Et c'est au pied de la tour Eiffel que Marie danse avec les anges. Tout cela grâce à Gabriel, à Saint-Michel et aux archanges. La tour Eiffel porte le Christ, c'est le credo qui s'accomplit. Relisez bien les prophéties, l'arche débarque à Moriani. L'arche de Marie vient réparer les églises que l'on a détruites. On sait que dans le cœur de Dieu, bonne intention n'est pas fortuite. Adam et Ève sont pardonnés de leurs grandes fautes et de leurs péchés. L'humanité est consolée, il n'y a plus rien de caché. Oui, mais de Lourdes à la Salette, Marie sourit avec Judas, car son Jésus est dans ses bras. Elle sait qu'il ne partira pas. De l'origine à aujourd'hui, c'est le pardon qui s'accomplit. Chemin de croix, lion de Judas, faisons la fête à Jésus-Christ. Les chevaliers ont leur épée, église de Solenzara. Le porte-croix est annoncé de Sartène à Santa Lucia. Il portera jusqu'à Paris les péchés de l'humanité. C'est rue du Bac avec Marie qu'a commencé l'éternité. C'est Saint Joseph qui a réuni les saints du ciel à Moriani. Ils descendront, ils sont partis, débarquement pour toute la vie. Matrice divine et magistrale, nouvelle église triomphale, le panthéon de la capitale devra revoir toutes ses annales. Il n'y a pas plus catholique que Benoît XVI du Vatican. L'Ave Maria est héroïque, c'est elle qui soutient le bon camp. C'est le message le plus clair de Notre-Dame de l'Eucharistie. Maintenant pour la gloire de Dieu va régner le divin Messie. Prince de la paix, maître des nations, roi de l'amour et roi du monde, l'arche d'alliance a accosté, la messe vivante est sur les ondes, tout s'harmonise dans le silence. Dieu a comblé notre ignorance, il apporte la délivrance de toutes les dernières décadences. Mystère joyeux, mystère glorieux, c'est le rosaire qui s'accomplit. On ne se moquera plus de Dieu, c'est la grande valse de Paris. Nous venons d'adorer Marie, Joseph et Jésus à la fois, qui reviennent sur l'île de beauté, aimés par tous pour cette fois. Voici que Dieu, à sa manière, annonce sa plus grande gloire, et sur les marches de l'univers, il se rappelle à nos mémoires. C'est le pardon de son Église par Notre-Dame d'Espérance qui revient vivre sur la terre, et cela vaut bien une danse. Voici la valse des derniers temps, la grande valse des amants. Voici la valse des derniers temps, celle qui fait remonter le temps. C'est la valse des derniers temps, la grande valse des amants. Oui, c'est la valse des derniers temps, celle qui fait valser les amants.
demande la grâce de toujours pardonner ceux qui m'ont fait du mal, ceux qui m'ont offensé. Je vous demande la grâce d'être présent toujours et de veiller sur moi chaque nuit, chaque jour. Oh, donnez-moi la grâce de changer ma douleur en grâce pour les autres, pour soulager leur cœur. Et donnez-moi la grâce de convertir en bien mes défauts, mes malheurs et la haine des miens. Marie, Mère éternelle, notre Mère du ciel, je vous demande la grâce de toujours pardonner. Oh, donnez-moi la grâce de me pardonner moi-même mes erreurs, mon passé, mes envies, mes blasphèmes et tout ce que j'ai fait par simple méchanceté, par ignorance pure ou mauvaise volonté. Seigneur, je vous demande d'enfin me pardonner, de ne pas m'être confié en toute intimité, d'avoir sans hésiter, en salissant mes mains, déshonoré mon être, temple de votre Esprit Saint. Marie, Mère éternelle, notre Mère du ciel, je vous demande la grâce de toujours pardonner. Pardonnez à ma mère toutes ses préférences, toutes ses humiliations et toutes ses exigences. Pardonnez à mon père tous ses manques d'amour, d'affection, de tendresse et l'absence de séjour. Pardonnez mon épouse et ses manques d'attention, de communication, de considération. Même mes professeurs, pour leur mauvais jugement, leur agressivité et leur ressentiment. Marie, Mère éternelle, notre Mère du ciel, je vous demande la grâce de toujours pardonner. Pardonnez mes enfants leur désobéissance, leur manque de respect, leur manque de présence, leur manque de tendresse, leur incompréhension, toutes leurs ingratitudes et leurs mauvaises actions. Pardonnez ma famille, mes amis, mes voisins et tous mes camarades, qu'ils soient proches ou lointains, avec leur bavardage et toute leur médisance, toute leur rivalité et toute leur ignorance. Marie, Mère éternelle, notre
Mère du ciel, je vous demande la grâce de toujours pardonner. Pardonnez ces voleurs qui m'ont tant escroqué, ces patrons de misère qui m'ont si bien volé, et tous ces religieux, ces laïcs déplacés qui ont tant détourné votre façon d'enseigner. Pardonnez cette personne qui m'a fait tant de mal et qui me considère comme moins que son égal. Et pardonnez enfin celle que je pensais en toute sincérité ne jamais pardonner. Marie, Mère éternelle, notre Mère du ciel, je vous demande la grâce de tous les pardonner. Pour tous ceux qui salissent le nom de votre mère, pour tous ceux qui ignorent de quel côté ils sont, pour tous ceux qui repoussent l'amour de votre père, et ceux qui ne connaissent pas la puissance de son nom, pour les silences complices à leurs infiltrations, qui entartrent les plans de votre hiérarchie, pour ces fausses disciplines qui enterrent la passion et qui font fuir au loin ces foules d'indécis. Au nom de votre Église, je demande pardon. Pardon pour tous ces prêtres qui célèbrent leur messe, consacrant les espèces sans même avoir la foi, qui bénissent de très loin ceux qui vont à confesse et baptisent les enfants juste du bout des doigts. Pardon pour ces chants faux et ces fausses oraisons, ces homélies sans cœur et sans grande conviction, ces demandes futiles pleines de complications, qui s'épuisent en paroles en de vaines réunions. Au nom de mon Église, je demande pardon. Pardon pour tous ces papes qui hésitaient parfois, pour tous ces cardinaux qui se taisaient en cœur, pour ce concile de Brézes qui imposait sa loi. Plus de messe en latin, communion dans la main, pour le fleuve trop rouge d'une Saint-Barthélemy, pour ces gens sacrifiés parce qu'ils étaient chrétiens, pour le sang déversé du mercenaire à vie et les têtes coupées des missionnaires lointains. Au nom de mon Église, je demande pardon. Pardon pour tous les tièdes dont les actes sont flous, pour ceux qui déshonorent leur si noble fonction, et pour tous ceux qui croient à un autre Dieu que vous, au nom de leur plaisir et de leur vice sans fond. Pardon pour ces chrétiens qu'on n'a pas su garder, dans nos paroisses vides et nos églises fermées, pour toutes ces mains de pauvres qu'on n'a pas su serrer,
pour ces malheureux restés des étrangers. Au nom de mon église, je demande pardon, je demande pardon. Pour l'abus de pouvoir des évêques corrompus, et pour le mal qu'ils font sans connaître de sanctions, pour leurs ouailles égarées et leurs troupeaux perdus, pour le malheur qu'ils ont de trahir la maison. Pardon pour ces erreurs au nom d'idées reçues, pour ces fausses vérités que l'on jetait en l'air. Pardon pour ces combats que l'on savait perdus, pour toutes ces messes noires et ces croix à l'envers. Au nom de mon église, je demande pardon. Pour tous ces déroutés qu'on n'a pas su convaincre, pour toutes ces guerres stériles où l'on n'a pas su vaincre, pour tous ceux qui n'osent pas rallier votre saint nom, et tous ces orgueilleux qui croient avoir raison, pour tous ceux qui protestent sur une fausse conviction, pour ceux qui favorisent toutes les divisions, pour ceux qui sont lâchés parce qu'ils avaient raison et qu'on a délaissés dans le fond des prisons. Au nom de mon église, je demande pardon. Pour tous ces gens sans Dieu sous leur grand drapeau rouge, qui nient le purgatoire et même le paradis, qui cassent du curé juste pour que ça bouge, et fuiront en enfer le reste de leur vie. Ceux qui vous contredisent et fuient l'obéissance à votre bon vicaire qui fait tout ce qu'il peut, ceux qui singent l'évangile en détournant son sens et blasphèment l'esprit qui lui va où il veut. Au nom de mon église, je demande pardon pour cette fausse tolérance qui renie le bon sens, cette fausse liberté qui défie la raison, cette fausse égalité qui règne en votre absence, et cette fraternité qui n'est pas en votre nom. Pardon pour tous ces crimes qu'on ne sait plus arrêter, et pour ces lois débiles qu'on ne maîtrise plus. Pardon pour ces mamans qu'on a fait avorter. Pardon pour toutes ces larmes et ces enfants perdus. Au nom de ceux qui aiment, je demande pardon. Je demande pardon. Je demande pardon. Elle qui n'engendre que par Marie tous ces enfants qu'elle protège, pour n'en faire que des bons amis, aussi vrai que Blanche et la neige. Oh, à tous ceux qui la divisent, à tous ceux qui la calomnient, j'opposerai ma vieille église pour terrasser mes ennemis. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter.
Elle est la seule liberté. Vous qui voulez la supprimer, elle sera l'ultime refuge des dernières bonnes consciences. Elle sera le dernier bastion de ceux qui garderont raison. C'est elle qui défendra l'homme contre la rage des hommes loups, puisque Jésus n'était qu'un homme, mais un Dieu crucifié pour nous. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, vous qui voulez la supprimer. Oui, nous serons de sa famille, puisque nous n'avons qu'un seul Père. Oui, nous vivrons dans sa famille, puisque nous sommes tous des frères. Allez ouvrir ma vieille église, rallumez tous les chandeliers. Je ne connais pas d'autre église comme chemin de vérité. Elle est la seule vérité, et vous voulez tous la quitter. Elle est la seule liberté, le seul chemin de vérité. J'ai pleuré, j'ai langui, j'ai eu soif, j'ai eu faim, j'ai erré sur vos routes, parcouru vos chemins. J'ai subi le travail, la fatigue et la honte, j'ai connu les échecs et plus qu'on en raconte. J'ai connu les chagrins, les dégoûts et l'horreur, toutes les lassitudes, l'épouvante, les rancœurs. J'ai guéri des malades, soulagé des parents, consolé des mendiants, enseigné des enfants. J'ai eu le corps brisé et l'âme délaissée. J'ai connu le martyre et l'envol des pensées. Pour que vous acceptiez en toute indépendance, vous aussi de donner l'amour par la souffrance, et pour vous faire sentir le prix de cette souffrance, comme preuve et moyen de gagner ma confiance. Je suis allé au bout de toutes les douleurs pour vous faire revenir jusqu'à mon Sacré-Cœur. Vous qui offrez l'hostie au Dieu de tous les pères, avec vos sacrifices, redites-lui mon Père, votre Fils n'est pas mort, il n'est pas mort pour rien, car voici qu'il revient en son ordre divin. La langue qui vous brûle, le pressoir qui vous presse, le marteau et les clous, la croix qui se redresse. Le poids du fruit humain, la soif au goût de fiel, son refuge de l'hostie qui veut monter au ciel. C'est
bien moi qui expire le souffle de l'esprit devant Marie qui pleure et mon dernier ami. Car rien ne vient à bout de la haine de ces prêtres devant la plaie vivante, ils hochent encore la tête. J'offre une vie surhumaine creusée par la douleur, qui meurt sous la torture et dans le déshonneur. Je suis un Dieu qui s'offre suspendu à ses clous, objet de dérision, de rebut, de dégoût. L'inévitable fleur comme dernière relique qui reste du calvaire et qui doucement s'applique comme point de fusion entre le cœur de Dieu et puis le cœur de l'homme qui ouvre enfin ses yeux. Vous qui offrez l'hostie, ô Dieu de tous les pères, avec vos sacrifices, redites bien mon Père, votre fils n'est pas mort, il n'est pas mort pour rien, car voici qu'il revient en son ordre divin. J'avais même osé croire qu'un désir de souffrir aurait pu effleurer votre façon d'agir, pour me prouver un jour que vous pourriez m'aimer et offrir à mon Père son plus divin secret. C'est le même mystère qui fait de Dieu un homme, l'abaissant aux misères du plus pauvre des hommes. C'est le même mystère d'un amour qui se donne, lui qui n'est pas aimé, mais qui pourtant pardonne. Je saisis avec joie toute occasion sincère de me donner encore, de me donner en frère. Je rappelle les miens à revenir à moi, tous ceux qui m'ont trahi et qui n'ont plus la foi. Aujourd'hui en vainqueur, par chez vous je reviens, pour venir vous sauver en vous donnant la main. Vous mes prêtres choisis, ne vous enfuyez pas, c'est bien moi qui vous parle, le glorieux roi des rois. Vous qui offrez l'hostie, ô Dieu de tous les pères, avec vos sacrifices, redites-lui mon Père, votre fils n'est pas mort, il n'est pas mort pour rien, envoyez votre fils en son ordre divin. Les péchés sont lavés par les larmes de Marie, puis ils sont présentés dans le sang du Messie. Ces larmes arroseront la semence de l'amour, elles seront comme la pluie qui les mettra au jour. Et les arbres viendront qui donneront du fruit, car c'est ainsi que poussent les graines de Marie. Je ne suis que les mains de la Vierge Marie pour amener au Père les âmes par Jésus-Christ, pour amener au Père les
les âmes par Jésus-Christ. Soyez purs, soyez bons, car vous venez de Dieu, et jamais rien d'impur n'est sorti de ses mains. Soyez doux, soyez bons, car vous allez aux cieux, au royaume éternel. Il n'y a qu'un chemin. En écoutant Marie, en suivant ses promesses, se former dans sa grâce et puis dans sa sagesse, pour apprendre à aimer, à souffrir et à croire avec le réconfort de Joseph tous les soirs. Et sur l'herbe nouvelle, comme sur un tapis, après les marguerites et les myosotis, viennent les renoncules et tous les boutons d'or, et la reine les ramasse dans son manteau en or, et la reine les recueille dans son manteau en or. Soyez purs, soyez bons, car vous venez de Dieu, et jamais rien d'impur n'est sorti de ses mains. Soyez doux, soyez bons, car vous allez aux cieux, au royaume éternel. Il n'y a qu'un chemin. Le sillage argenté du chemin de lumière se ferme sur les côtés en rivière de diamants. On dirait que les âmes veulent revenir au Père, comme s'il les attirait, un peu comme des aimants, comme s'il les attirait, un peu comme des amants. Soyez purs, soyez bons, écoutez le bonheur tout au fond de vos cœurs, de devenir chrétien. Soyez purs, soyez bons, et faites rendre à Dieu la puissance et la gloire. Ceci lui appartient.